You can do anything but lay off of my blue suede shoes. Let's go, kid! Астық сайысымызда келіп жетті. Любимая ждет меня у окна. Мен қазақ қыздарына қайран қалам. Қарағым-ай, еліктер осылай жосады екен. Чего они только не делали, десен шпаян. Арнасында елді елең еткізген ерекше жоба жұлдызды дода өз мәресіне жетті. So just go on.